Ca Chinese ni bɛ lomdiɛn bär kɛ mac ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä Mɛrkɛmɛ. Ci dee Mɛrkɛmɛ jiɛɛn kɛ rɛy nhial ɛn cuali jet, cɛ bɛ lom mi ca jak ɛ Chinese ni mi ca guinyɛ duŋ ɛn bɛ lom ɛmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi guic tin tuɔɔk rɛy wec kä Mɛrkɛmɛ ɛ Chinese ni. Ci ji̱ Mɛrkɛmɛ ci kɛn ɛ moc kɛ ni̱n ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ɛn ɣöö bi kɛn ɛ guic ɛn ɛmɔ mi ɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee riɛk nööŋ kiɛ cɛ riɛk dee nööŋ kiɛ ŋu go̱o̱r ɛmɔ rɛy wec tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ lat. Mɛmɔ ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bi kɛn ɛ yi̱k bär kɛ mac kä bi ben piny. Ɛn bɛ lom ɛ ca jakä kumɛ Chinese ni mɔ rɛy wec kä Mɛrkɛmɛ ca kamera ni jek rɛydɛ. Kamera ni ti thuɔ̱r kɛ wec piny ɛn bɛ lom ɛmɔ jɛɛlɛ ni kam Mɛrkɛmɛ kɛnɛ Canada kä ruaadɛ. Ca jɛ cu guic ɛn ɣöö ɛn bɛ lom ɛmɔ mi jɛɛl rɛy wec kä ruaadɛ mɔ go̱o̱rɛ ni jɛ ɣöö mi tëëkɛ gua̱th dicni ti te thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ derɛ jɛ cu ŋa̱c kam America kɛnɛ Canada. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn täämɛ kumɛ Chinese ni ci lɔcdiɛn jiääk kɛ ɣöö lar kɛn ɣöö ɛŋu mi bar kɛ bi lom dak kɛ jɛ mɔ kä bi lom rɛydɛ ca jɛ jek ɣöö ti kamera ni tekɛ rɛydɛ. Ɛ ɣän nɛmɛ cɛ gɔaa tëë mi cɔal air space ala gua̱a̱thdan jɛ rɛy nhial ni thi̱n tëëkɛ key ni te te thi̱n rɛy nhial thɔŋ mi ji̱n kumɛ nɛmɛ mi ci jiɛɛn kɛ rɛy nhial cɛ wä cop kä key in dan ca lar ci dee ŋuɔk cɛ wä kui̱c wec in dɔ̱diɛn la jɛ a jiök kɛ ɣöö tɔ ji̱n duundɛ nɔmɔ wuɔcɛ. Mi ciɛ lo̱k ba jɛ cu go̱r ɣöö ba jɛ bɛr kiɛ ba jɛ woc ɛn nɔmɔni. Chinese ni jɛ lat ni ɣöö mi wee tekɛ mi bi tuɔɔk mi wee Mɛrkɛmɛ mi wee tekɛ rɛydiɛn mi wee ben kɛ air space da kiɛ kä yɛndan rɛy nhial thɔŋ mi bi nɛy mi ci kɛn ɛ lat ɔ kä ba lomda bi nɛy ɛ lät kä kɛ. Nɔmɔ mi ca lat ɛ kumɛ Chinese ni mi nyuɔth ni ɣöö nɛmɛ ɛ do̱o̱p ni jɛn.